Sobat Go Photographer, ketemu lagi dengan saya Linda. Kali ini kita akan bahas kamera pocket milik Sony dengan seri DSJ WX350. Kamera ini dilengkapi dengan 20 kali zoom optik. Oke, langsung aja kita unboxing dulu ya. Apa aja di dalam dus ini ya? Oke, langsung aja kita unboxing dulu apa aja di dalam dus ini. Di awal kita buka terdapat buku manual dari berbagai bahasa. Dan jangan khawatir, untuk panduan terdapat dalam bahasa Indonesia. Di dalam dus ini ada kamera pocket itu sendiri dan charger beserta kabel powernya. Dan terdapat kabel USB untuk perpindahan data dari kamera ke PC. Yuk kita lihat lebih dekat lagi. Kamera ini cukup ringan dan cukup enak untuk digenggam. Sekarang kita lihat ke sekelilingnya. Sekelilingnya dari kamera ini cukup nyaman, tampak samping, dan di sini ada layar displaynya cukup luas untuk melihat menu dan hasil foto. Oke, kita lihat menu apa aja dalam kamera ini. Ini terdapat kamera setting, custom setting, wireless setting, playback menu, dan setup. Sekarang kita uji coba dengan settingan auto. Kita punya satu objek yang kita ambil. Cukup tajam juga ya hasilnya. Untuk ukuran kamera pocket. Mari kita lihat spesifikasi lengkap dari kamera ini. Yang pertama, dia memiliki sensor CMOS Exmor R jenis tengah 3 inch. Kedua, lensa ini memakai lensa tipe G milik Sony dengan apertur maksimum 3,5 sampai 6,5. Yang ketiga, layar 3 inch dengan 460.800 titik per TFT LCD. Yang keempat, memakai mesin Beyond ZX dengan ISO di level 100 sampai 12800. Yang kelima, terdapat flash internal. Lumayan juga. Dan yang terakhir, fitur lebihnya kamera ini memiliki WiFi untuk transfer data. Jadi kita lebih gampang setelah foto langsung kita bisa lihat hasilnya di HP. Dengan harga cukup terjangkau 3,5 juta, kamera ini cukup bagi kamu-kamu yang suka traveling dan dia cukup ringan dan comfortable. Oke, sekian review kali ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya. Nantikan kami di review berikutnya. Saya Linda dari Go Photographer.